Iako je započeo kao popratni sadržaj biciklističke utrke prije 5 godina, već sljedeće godine festival na livadi postaje samostalna manifestacija koja iz godine u godinu okuplja sve više sudionika i posjetitelja. Dvodnevni program na velikoj livadi nedaleko od Crikvenice okupio je 12 bendova i 4 DJ-a koji su u 2 dana zabavili oko 2500 ljudi. Definitivno smo zadovoljni. Jučer je bio prvi dan. Bilo je odlično, stvarno, bez jedne greške, svi su otišli sretni, zadovoljni, vidite, tamo kamp je pun, ljudi su veseli, pozitivna energija, tako da, kiša nas je poštedila i to isto moram napomenuti, danas je svake godine do sada padala kiša, ove godine nije. Čim smo mi, super zadovoljni s onim što napravimo i kako napravimo, jer to praktički 5 budala sve radi, tako da, plus naravno frendovi, bez kojih apsolutno ništa od ovoga ne bi bilo moguće, koji nam daju ruku, koji su tu uz nas. Oduševljenje dijele svi, od posjetitelja i organizatora do izvođača. Ćao, ja sam Gino iz GMB-a i ja i moj prijatelj Benny, mi puštamo jungle, drum and bass i raga breakbeat. I jako volim ovaj festival zato što je pun ljubavi, pozitive i sreće, predivnih ljudi, imamo travu i svi smo bosi, predivno je, i cure plešu i apsolutno je predivno. Osim dobre svirke, posjetitelji su se zabavili malim nogometom, povlačenjem konopa, graničarom te izložbom slika. Dobre vibracije širile su se do ranih jutarnjih sati. Ove godine, u odnosu na nekoliko ranijih, kiša ipak nije smočila.